Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam jumpa Bapak Ibu, rekan-rekan mahasiswa, mahasiswi Prodi Ilmu Hukum Universitas Terbuka di mata kuliah Sistem Hukum Indonesia. Pada sesi kali ini akan dipelajari tentang hukum acara. Capaian pembelajaran pada sesi ketujuh ini secara umum, mahasiswa diharapkan memperoleh pengetahuan dan pemahaman untuk mengerti proses beracara pada masing-masing cabang hukum, yaitu hukum acara perdata, hukum acara pidana, hukum acara di peradilan tata usaha negara, dan hukum acara di Mahkamah Konstitusi, serta hukum acara di peradilan agama. Dan secara khusus, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan mengenai hukum acara perdata, hukum acara pidana, hukum acara di peradilan tata usaha negara, hukum acara di Mahkamah Konstitusi, serta hukum acara di peradilan agama. Bapak, Ibu, dan rekan-rekan sekalian, pada sesi 7 ini, selain diskusi, Anda juga diminta untuk mengerjakan tugas tuton. Oleh karena itu, diharapkan Anda membaca dan mempelajari modul yang telah disediakan oleh Universitas Terbuka, serta memperhatikan petunjuk dalam pengerjaan tugas yang diberikan. Perlu diingat bahwa kegiatan Anda dalam diskusi dan pengerjaan tugas akan dinilai dan akan memberi kontribusi pada nilai akhir Anda. Dan perlu saya sampaikan dan ingatkan kembali, dalam pengerjaan tugas, kerjakan seoriginal mungkin dan hindari copy paste. Selamat mengikuti tutorial online, salam sehat, dan semoga Bapak Ibu mendapatkan nilai yang terbaik setelah lulus tepat waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.